Pamikarya titiang Gusti Patih, titiang bareng sampun siaga jagi ngiring Gusti Patih durus, durus, durus. Nah. Bé. Makelo pesan bener sing ke sisi. Duh, kayangé kakirim ke pesta kesenian Bali né. Bujang. Ah, udah ditinggal melan. Duh. Ngadem sosis bakar. Mamitang lugra titiang. Mamitang lugra titiang Ratu Gusti Patih Agung. Tung, tung, tung. Mamitang lugra titiang. Mamitang lugra titiang Gusti Patih Agung. Mun, mun, Semeng. Titiang. Itu masih cai apa? Lagi titiang Gusti Patih Agung. Mun, mun, kéngkén, rasa bekriné banyak kita ni. Yén suba bener. Tun karo tadi, mun kéngkén rasa. Pakai numun. Pakai aku ambil ya, apa ini? Ada pakai aku mau jalan terus. Ada. Sing nawang ci pidan almarhum Pak Merto, Pak Dapet, Sugita, Sugita dapet anu Pak Merto begitu uli pidan. Ini jalan Patih Agung. Oh. Ada kena keluar betul plastik ni. Plastik bungut. Oh, itu jalan. Ada Patih mula kene. Hah? Ada jalan Patih kene. Oh, gitu. Adi sengkok di mana? Itu masih cai open. Ayo titiang Gusti Patih Agung. Ida Betara Sesuunan. Wih. Wih, wih, wih. Bumi grubug, kéngkén. Hah? Kéngkén Gusti Patih. Jani sekena majaga-jaga. Itu tembak kucing. Wih, kéngkén. Bumi grubug. Ah. Lah jani majaga. Gusti Patih Agung. Hah? Sing. Suut. Suut. Bumi jam setengah 4. Jani apa né jaga lah? Pasti celuluk teka né. Kéngkén carané, Pak? Celuluk. Hoi. Iya. Sing mula apa juga sing ngerti cerita, sing mula ceritané sing tepuk, sing tepuk. Dong kéné. Hormat, gerak. Wah, celuluk ngerti. Wih, wih. Dia kan, adi patuh cara nyamui gobané. Nyén, di sandi. Iya, melekas né. Isi nawa. Yan bang lekas, adi jenengan kok patuh. Dong ajak majaga, magedi cai uling majaga, dong kéné jebak-jebak ati. Wah, dong cai mula bisa ngeliat, ci Pak Yan. Hah? Oh, Pak Yan sini né. Hah? Yén Pak Yan bisa ngeliat, cai bisa patuh. Cai sing bisa Pak Yan, dong Pak Yan, né sai petang-petang ngéngkén sangah dong. Hah? Kéngkén kena Pak Yan. Udah nyemak kayak kena Pak Yan. Ternyata Pak Yan bangsat tuh. Jelas. Kéné Pak Yan. Mana? Manus apa manus? Manusia. Manusia. Manus. Tapi manus. Manus. Bukan manus. Manusia. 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 Kejepit bibirnya aja, ada bibir depan. Manusia, sing manusia. Manusia. Ada takut aja, bungutnya bisa menjaga aja tahu. Terus liwat bungutnya. Pak Yan punya, Pak Yan. Tadi gitu. Punya, Pak Yan. Yén kok ini sing bungan cika mecak-cak yén. Yén cak-cak. Cai, mendingan yo. Cai bani ka wewidangan dini di Kediri, Yén mau macelep, ke gumin singa ke mati. Dong kéné ke bisa dia. Wah, ada toké. Ada lima. Coba naik baju aja kok. Apa sakit? Iya, orang nanti dulu. Nah, mula kita ceritanya asal bercerita ke sini, tak? Lah, udah, tujuan ini, mai. Lah, udah, mai. Adi gedé. Adi gedé. Adi gedé. Aduh. Adi mau aduh. Erot benci bayan. Sekan benci dikit lah. Bisa kumpul batis. Ada batis itu tuh. Kena cai uluk-uluk kadang bas keras. Sakit. Nah, sing ikit. Sakit, sakit. Sakit, sakit. Kalau ternyata ya aja pedagang ya musuh nih. Iya, nada nih, iya, nada nih. Oh, Arya. Saloka. Lo ya, sekarang goblok. Si bang. Aduh, main nepuk liak ngasen. Hei, Arya Saloka. Eh, kéné, malah aku sekan matiba, jadi yang mau sekan dari liak, ini musuh ya ada. Ini sebenarnya gurun nyai ini. Ini gurun dia. Wong SBY. Wong angredet jagat. Oh, tidak menyangkut ini. Yo, iya. Mohon apa? Ah, tadi mohon ae. Eh, sini, sini, sini. Sini. Apa aneh sila? Hah? Belum habis. Ngantiang. Budangar liané, budangar liané. Apa tetujon ci mai melakukan? Kemudian tetujon ni ngeliak mai. Ada apa kayak ni? Apa tetujon ci mai? Angredet jagat Kediri. Wah. Oh, nah, iya, cuma satu mesti ngejek jagat Kediri. Dia ada satu gitu. Tak belum itu ceritanya. Hah? Wong sing ngawak. Wah, musuh nih lah, musuh nih. Ah, ini musuh nih. Cuk, alian-alian kéweh. Ah, kaé alian ibu ada nyamuk sakitnya jadi. Mana matiba jadi sakit berarti musuh ini cacak asli. Cepet, cepet. Oh, eh, ayo, Len, benek, benek, kéné malu nyak ngarang. Ini saya punya tanah aja lah. Banyak. Hah? Ayo, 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 lah, ayo, lah. Ngomong rebutan. Benek malu baju nyak ngarang nasi. One by one. What? One by one. One by one. One by one. One by one, one by one. Buy one, get free one. Ya. Ya, pokok mah boci biasa. Tidak. Ngomong lagi mulih nih. Sing kanti. Cak rebut, cak rebut, lah, lah, rebut, kan. Cak rebut, ayo. Ada chicken. Ya. Ya, rebut, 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 rebut. Ya. Weh. Ini bukan sesuatu tadi kayak pagi. Ini bodoh ya, Mas Ahmad, ya. Cara suara ngekecak. Benar, temu gitu. Dan jadi, kéné kerupuk kumié, saja. Nyén patut tangkilin. Ini mau jadi musuh sing tawang kita, sing tawang. Makejang dané Gusti Patih Kasor. Au. Dané Gusti Patih Madri. Oh, kasor. Saling kawot. Kasor. Au. Jani tulang mangap nu bén besik. Nu besik. Au. Mas karo maguna. Jadi to tangkilin pan lah. To tangkilin. Dan pas sing ingal kasor jalan, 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 jalan. Bang sing ingalan panditané ngaba tulang. Lan tangkilin tulang. Gusti Patih. Gusti Patih. Jalan, jalan, jalan. Gusti Patih, kurus sampun setengah empat. Durus, durus, medal malu, Gusti. Masih ada orang ngatos di rumah lah. Oh, nana nurwijil sira macan gading nganing Kediri Raja. Oh, sing macan gading dini di Kediri Raja. Ayo. Pang sing rered wibawan dané Gusti Patih. Ayo. Angklin, angklin, angklin. Tiga sampun saya anggon, ini sareng tiga terus, terus medal Palungguh Ratu Gusti Patih. Inggih, terus, terus medal Palungguh Gusti. Oh, uyat, nyot. Sira rakyat Patih Baskara Maguna ya. Aduh. Sing ada lengeng. Dané Gusti Patih Baskara Maguna. Ya. Medal karo jani. Wih. Melang-melang ci nangkilin pang sing rered wibawan Ida Gusti Patih. Aduh, pasti rered wibawan. Terus. Wikramanira. Anu ngalakan Sang Hyang Ketu kateka tekén Sang Hyang Rahu. Yata matangian ruk ri sumurup Baskara Dipati. Oh, liup, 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 tejan. Dengan ke tengah tu bisa ya, jelem nongkang. Dengan ke tengah bisa ya. Oke. Oke. Boleh, iya. Terakhir. Aye, aye, titiang, Gusti. Titiang, Gusti Patih. Siaga, siaga je, Paman, buka aja tu je, parak lah. Aye, titiang nénten tunas siaga, jagi ngiringang Palungguh Gusti. Saksana miji. Salah, salah. Oh, luasin lah, Bang. Oh, yén ba ida, Lén, yén ba ida bedah. Muncarin japa mantra. Wibawa ida. Oh. Ayo, durus, durus, alon-alon, alon-alon, kumantan Gusti Patih. Wah, pamit alugra titiang Ratu Gusti Patih. Durus, durus medal. Wih, yén bodané medal. Lén kawibawan, kawibingan Palungguh Gusti. Ayo, sing ada lumayan pada. Om awas, awas, ya, Kraman. Nah, di kalané mau cecingan. Oh. Oi. Punapi, punapi, punapi. Oh, inggih titiang Ratu Gusti Patih. Loh, inggih titiang. Halo. Halo, iya. Iya. Deleng, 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 deleng. Ah, cingak, cingak, cingak. Iwasin, iwasin. Iwasin. Wih. Apa? Apa ya, ada paton ini? Apa, titiang? Ngadonin ya semedalan Palungguh Gusti Patih. Wih, wibawa pisan atuh. Mawibawa. Aye. Wah. Iya. Metu kawibawa. Metu kang teja apa ya temenang ya. Ah, ngenah mawibawa, apa nang ranah? Apa nang ranah? Pisané. Uli dija tolih Paman gelah mawibawa. Uli dija ngenah, beciri. Wow. Ring dija. Apan ulun san sulut-sulut. Angulit Sang Hyang Aji Sastra. Mapan dadi pemimpin, sing medmed yapin memang tegak luung, sing medmed lajah, sing medmed ané madan bakti ring Sang Hyang Aji Saraswati. Lajah né madan sastra agama. Yo ning ranah mawibawa, sing ja panganggo, sing ja sing. Kawikanan nika sané patut, patut. Bilih, bilih, iwula sida anunggalaken manacika wacika kalawan kaya. Oh, apa buin nyidang raga nyikiang, apa, Tri Kaya Parisuda? Saja. Yata prasida ngawe. Wati wikang tuhu kang tawang. Tuh, nih, ané madan pesaja. Tuh, nih, ané madan pesaja. Dadi pemimpin harus ngelah pesaja satya semaya. Saja. Hai, ya. Edaning celaan titiang. Wah, minta lugra titiang, lagi jarah titiang, perlu Gusti. Cara jani, alih saé jani. Ija alih anci saé jani. Ya, anu maring swarga loka kaya siapa? Wih, jok, jok. Di swargan, pen. Yén rereh titiang, yén nirgamayang titiang, seandainya irepan contoh, contoh nih, sekadi Sang Hyang Iswara, Sang Hyang Indra. Sang Hyang Indra Satria. Inggih. Sang Hyang Indra. Kan. Titiang. Ayo, tuh kita muji-muji. Wah, titiang boya ya muji. Ngacoman sayuwakti Palungguh Gusti. Agung pun. Wah, wah. Inggih, inggih. Adan kawingking kalan. Inggih, inggih. Terus, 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 terus. Lan iringang, iringang, dané Gusti Patih. Bangun, ngiring, ngiring, ngiring. Terus, terus, terus. Pang seken, kebrasang bayun kiai, iringang dané Gusti Patih. Durus, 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 mamarga Gusti. Ah, jani boerang kenehé. Ya. Aduh, aduh, aduh. Nggih, tiang turun, turun, turun. Titiang. Ayunaning pariyata. Inggih, titiang dudan siaga. Nyebut, ya, nyebut. Kados majangelan pamargan Gusti Patih. Kadi rasa mediya sang tata wacana kalau. Jeg lén rasané. Aduh, napi sané mawinan sampun. Durus, durus, mawacana, durus. Oh, Gusti. Tel wacana titiang mangda uning, durus, durus. Lagi. Ayo, titiang, titiang. Oh, bener, kaya, kaya saturan. Nah, kalau raos paman ya, lu mula saja gitu, Paman. Iya. Sinambur gelang. Kanca kelipas ngulur kayu. Wih. Aku ya temetang yang makan. Mula saja ada sebet yang gelah dan seger. Saja. Apa ning ranang pang tawang paman jadi gelah kang urip tapi, tapi, tapi. Apa nari wasalah sira rakyat Madri? Apa Ida rumingat ring aran Ida Gusti Patih Madri kan kénten? Ya. Ih. Mang jatuh urut pinaka andal-andal. Unang mapélepan. Ah, apan gelah dadi tulang mangab, unang di mana béla pati. Aja bapak narin gelah, Gusti Patih Madri, mau kalah di pesiatan, di penyudan. Aja. Apa? Apan mangké ana kong sira Naranata. Mangkin wénten kéla wacana Ida Sang Prabu. Didini ulun sida amabak kawisayan sira Walu Nata. Oh, mana Ida mangkin kautus kema mabak satyane I Walu Nata ka jagat Bumi Dirah. Apa? Sira maka purwaka baya, baya. Oh. Apa? Tapi kan jelas sih, kan, tapi. Mapan tugas negara. Oh, mapan. Oh, tugas nih, kok, nggih. Agung dosa kurang pati sira. Mapan pegaé ya I Walu Nata to. Agung dosa kurang pati. Gaé jelék to. Liu dosané I Walu Nata ngaé wong gumi di Kediri Raja. Betul. Inggih. Lan surut-surut awé roh marikana. Ada saja. Sing medmet ya ngaé wong. Nah, kowe yo. Oh, wih. Punapi pidayun malunga Gusti Patih, punapi, Bang? Apa sajan? Don sipi gelang ira apa? Wih, dan kéto kawéntenan jagaté mangkin, punapi? Nyén bén lakar wirang tekén jagaté. Aja. Ah, iya, jalan. Don ngulun ana leleng sida amabak kawisayan sira Walu Nata. Inggih patut pisan, Palungguh Gusti manten, tabeng wijang iriki sané kari mangkin, mabéla pati ring negara, titiang jagi ngiringang. Ayunaning pariata. Nah, nyén lén paman. Nyén lén. Ah. Inggih. Bumi tenget. Doni makané lah. Lah, to sigra-sigra jujuk marikan. Inggih. Lah, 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 jadi mesti milih-milih dua. So, jani kemo ke jani. Terus, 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 lagi. Sakana iya. Terus, terus. Ya. Jani kemo. Aja. Walu Nata Dirah. Jalan. Rakyat Patih Baskara. Wih. Lén pejalan. Iya. Oh, cara angin. Wih. Wah. Wih. Sisih nawang. Cek kesian. Wih. Wih. Iya. Dah. Wih. Wih. Padahal kamu lé. Tung, tung, tung. Oné, oné. Oné, si adi ade. Si Patih dumun maluhnya. Antian sampun prapta ring ancak-ancak wisman. Nah, mirip coba dekat dini di ancak-ancak umah ni walu. Saget suba dada nak ngulak ancak. Wah, ora gitu. Diancak-ancak gumi Dirah, diancak-ancak umah ya Walu Nata. Oh, nah. Katon, katon umah ni lho. Wih, tapi ni. Tapi ni kau. Toleh, toleh, toleh. Anu keporang dulu, hampir ring lawangnya. Wih, ada punyan kepuh. Mengapit umahné ngaji punyan agung dadua. Kepuh. Randu lanang, randu wadon, kepah ngajak kepuh. Wih, ayo, ayo kina. Uling pidan tongén satuan. Luir maka kudung menjajari. Oh, kudung. Katon, katon, ana pepusuh limpuh. Muang isin di jeron. Tolih, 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 ada pepusuh limpuh ati sing jeron. Hei, urutan. Sosis. Kaki. Apa ini kok? Duh, katon, katon, risurnya kunapa aja nih, Pak? Tolih, tolih, tolih di betén. Apa depan? Kayu, eh? Apa depan? Apa ini kan? Kunapa aja nih, Pak? Wih, aduh. Bangké liu makacak. Ada tulang belulang manusa makacak murah. Nyaman-nyaman raga deh. Ya. Yang. Abinawa kawisayan sira Walu Nata. Oké, ini kawisésan déwa, Walu Nata. Walu Nata. Wéh, Walu Nata. Walu Nata. Walu Nata. Ing ulun sampun weruh siapa yuktinian. Né Gusti Waké menawang apunya kuah apa kuda kesaktian déwa, menawang. Hah? Ida mangaran Calonarang. Déwa madan Calonarang. Paweh Sang Hyang Durga Birawi. Polih panugrahan Sang Durga Birawi. Duk nian kita atawan-tawan tangis muni maring madyaning wana. Ah. Apa, apa? Sesek, Cak. Ah, itu apa? Inalih aneluh anesti anerangjana maring para jana. Wih, ngelarang ané madan aneluh anesti nerangjana, pangléakan yén ané jalané nyai. Ah. Yan kita nembah maring Purwa Désa. Huh, yén nyai ngenah né madan di Purwa Désa. Sang Hyang Aji Durga asung kalawan. Boleh tahu. Oh, gitu. Ah. Uling kangin. Uling kangin. Uling kangin. Tidak dua lengah. Uling kangin, lemo sing nawang apa? Dia orang lihat kau yang Purwa Désa. Kangin. Lihat Purwa Désa. Purwa Désa, cang, das orang itu. Ada ki lihat ngai dadal ni pura. Hah? Ampura titiang. Aju biji. Beda tu dikit nak teman-teman tangkil. Ampura tu. Kan lihat uling kangin sila dika. Sang Hyang Aji Durga asung kalawan. Dah maan program, ya, Sang Hyang Aji Durga yang uling angin. Dah. Ya, tidak menemah maring daksina désa. Yén ada léak ngaé daksina. Wah. Uli kelod, kelod. Sang Hyang Kori Durga asung kalawan. Sang Hyang Kori Durga tu maan penuman déwa penukan. Gitu. Ya, tu kita nemah maring pascima désa. Ya, ada kau uling di barat. Sang Hyang Suksma Durga asung kalawan yan. Pokoknya. Saru. Yén ada liak teka uli kau. Uli kau. Sang Hyang Suksma Durga. Sang Hyang Suksma Durga. Suksma Acintya Om Namah Siwaya. Suksma. Suksma Durga. Durga. Ya, kita nemah maring lor désa. Ya, ya, uling kaca. Yén ada liak teka uli kau. Ah. Sang Hyang Sri Durga asung kalawan yan. Dong Sang Hyang Sri Durga asung paweh panugrahan. Saja. Ya, ada kita nemah maring madyaning désa. Ya, uling tengah. Uling. Sang Hyang Déwi Durga asung kalawan. Wih, Sang Hyang Déwi Durga, dong maan panugrahan. Aja. Pokoknya tawang baca lagi. Ya, teki Natal Udi. Mapan Sang Hyang Siwa Murti asung kalawan. Ah. Mapan Siwa Murti pama asung Warunugraha. Ya. Tawang. Bener. Iya. Iya. Oh, iya. Luwih kapinawa kaya sira. Wéh, saja aé mirip rumah rupané déwané. Saja. Apa, apa, apa? Katon, katon, apar, ngapar maring tuntung. Wih. Ada api ngenéh di muncuk umah déwané. Wih. Abang-abang. Abang-abang. Wah, ya. Apa tahu ya? Adan pokito asan. Lan dipréksa ngelusaken ni umah I Walu Nata pesing, pesing pocol nebak nak di. Bang Hyang titiang. Oh. Ngiwasin. Apunapi? Sekan mayula, sekan mayula. Wih, aduh, waduh. Aduh, Gusti Patih. Apalah, apalah. Aduh. Ingat, ingat. Gusti Patih. Ingat, ingat. Sing nepuk apa wajah. Duh. Ada caci nepuk. Ban, ci, ci, ban. Tiang. Cak sandal. Sekedar, sekedar. Sing, sing bani, Cak. Hei! Ya. Jadi, jadi. Ya, mereka. Ya. Oke, saksana. Ci jadi ngeng. Langeng. Aduh. Iki kira. Mon, mon, keke. Sisi seperti itu. Niki sampun, aduh, Gusti Patih, niki sampun wismane Walu Nata. Niki sampun sedeng ngerok niku. Moncodang demen. Aduh, lu sira. Sudah ngerok suud ngalih pit Singaraja. Waduh. Pit Singaraja. Singaraja. Tuh, udah mangkin tuh, konyang alih tuh. Aduh, titiang, alon-alon. Apa sira aturuang rakana Cikoyat? Mapan iya, Bulas? Né jani alih padang lepas. Agak napi niku? Padang lepas niku. Nah, alih anggan. Alih padang, yang bepadang pasti duur, isin kan. Padang melepas tapi maling-maling. Iya, ada padang cara perasok jenang nih. Nah, angap dan kita. Sing, pan, alih padang, pan. Niki padang nih. Yes. Ini baru padang. Dong itu, niki di bener. Tuh, jelek, boné. Lateng nih, gitu. Banyak tadi, banyak peluang, peluang atau? Terus. Sekarang masih jauh. Om Sang Hyang Panca Maha Buddha Maha. Saksana mijil. Ya. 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 Wih, wih. Wah. Bapak, bapak, bapak. Oh, sampun atangi pusila. Wih, makejar, makejar, mirip mau bangun ini kok. Wah, yontone malana. Wih, makejaran, makejaran. Gula, gula. Ya. Kasus. Usang yang. Apa ning ani kesangkan paraning sarwa dadi? Wéhaken sira rakyat Patih Baskara. Alon, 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 Gusti Patih, alon, alon. Sira Walu Nata. Hah, sasana miji. Jani suba sing alon, alon, Gusti Patih, alon, alon. Loh. Tebak, tebak, tebak. Iya. Itu siapa? Wih. Alon, alon, Gusti Patih, alon, alon. Waduh. Iya. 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 Tebak, tebak, tebak. Iya. Wih, itu siapa itu? Waduh. Alon, alon, Gusti Patih. Wih, saja, saja, mula sakti, mula déwa. Wéh! Ada manusa corah teka mai ka wisman nyone. Ada tamiu sing nawang tata krama Déwa. Wéh, jelema cenik, jelema cenik, nista Déwa. Siapa, siapa pengen pekasi? Enak warah. Nyén, nyén, sujatiné ukun Déwa, jelema cenik, dengan kebet cara usul. Nyén, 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 ora ada Déwa, nyén. Wala dia. Eh, Walu Nata, Déwa. Apa, apa, apa? Dong kéngkén, dong kéngkén. Nista kamu gitu. Nista gitu. Wih. Menawa gitu, Pramono. Iki manane macan gading. Dong Déwa sing nawang nyén teka mai né. Né sing nyedelin Gusti Wakéné Gusti Patih Baskara Buguna, macan gading, eh. Apa kéné kéné sida apa saya. Tujuan mai sing jadi lén mula kal matiang, kal mancut tangkian déwa, eh. Apa agung dosa kurang pati sira? Ah, mapan pelih déwa bos keliwat-keliwat liu. Angké kakak dia apa? Jadi kéngkén genah déwa jadi. Eh, cai, cai, tas kara mengkuno, nyén cai. Mai meruang pangaman. Udah gitu. Menawa sampun Gusti Prabu. Mirip suba tuweg ririh kebisan cainé teka mai. Makurek itu pawé pawarah-warah kelawan sira yang wali natya. Liunan munyi cai teka mai. Iya, minta luwih tadi panitia pingan. Apa? Jadi masih mana déwa? Déwa jadi bangkawan. Oh, tiang punapa kita pang kapilaya? Oh, apa katon itu sirawan? Nota yukti pawira, poingan. Sisian, sisian putusan lu. Marakiat. Enak pepareng-pepareng kawan tireput. Israel aku. Oh, melupakan benang kedilannya. Itu. Nirdon, nirdon, kira. Yotan sida menyerahkan sida tas tanya mengudah menurut sida. Ayo. Wah, kuasa kadi tegal penasaran. Ayo.